Ezo kweli yazo tabu za ndrongo izo. D'accord. Watukufu wandzani mdungao matangazo na mbwe mashisho hanyu, ho utukufu hanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu na zimwendeleeni. Mkomori udjua uvuza, hamba izo ikao ndizo yaona maslaha. Asi nde sauti ya ubena sikiri mimi. He sauti ikao, amdjo yamba pvanu yahusu question kahuni umunisa pvanu. Bahamba hiyo namba secret d'État. Naam. Secret d'État, yo ntsina udjua ndje nambe pvanu, sha ngamdjo ambe wawe. Wawe pvanu, mrudi nilapve pvanu. Nambe, wallah. Hata wallah, wa billah, wa rasul, eka na bo ndrabo harumwa makalima na bo pvanu, ahusu, de kalima wana bialo. Usiku Houmed Msaidie waziri, son excellence, Houmed Msaidie, yaka contre ni régime ya Colonel Azali Assoumani, yaka utowa, kazi Azali ngizo zindji kandani, inga nyi radhibu wa Komori, mziniye mndru Tukufu waheshimiwa wazalendo wahe mimbari ya Komori, ntosa na salam, na rehma ne amani ya Mwenyezi Mungu na imwendeleeni, na imwendeleeni hali pvanu ikao nde mlio. Haupata na wazalendo Tropic FM, sautu yahe hawa mwirabu wao. Wo usiku wa leo wenu, ridjitekela ngo mdji mtukufu wa Singani, sha kabla djakari ndjidje ngamwona ye mndru, ore salam, assalamu alaikum mtukufu kwezi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Laula netengwe wonse kaisanga harumwa mimbari ya Komori, na harumwa ze sauti zipepeyao za Tropic FM. Watukufu wandzani ikao ngamdungao harumwa ye mimbari ya Komori, na nyinyi wandru ikao ngamdjo udunga sauti inu harumwa mwa ze mimbari za Komori, na le daho djitukufu la le daho la Tropic FM. Ntosa na salamu ndo zahanyu ze rehma za Mwenyezi Mungu. Na zimwendelee. Marahaba, ngaridjoka ya mwanama, kawe karidjua, gandari kudjuwe, epvanu uparwa ndopvi, ye upuhanda hupvi, pvanu wahudjuwao, sha ripvende mimbari ya Komori, tseni mise suala yo tsena wadjao. Handani, bismillahir rahmanir rahim. Ngamkusudio wananyasi ikao ngwa oharumwa ye Juzurul Kamar, nano walio pvondze, ne sauti yahaho, no mdjidjuso haho undunge rangu nadja pvanu, rangu le 25 avril, e vacances nifanya pvanu, undungu mara zindji, udje udjuwe, emi ndopvi, ngamkusudio leo ndo Mwenyezi Mungu yakauriumba, yakubali, ridje rimkiniye, Mungu ahipvendza ngodjo uka hatru Singani, nuparwa Swahil Ahmad. Ngamina zifubo zindji ikao, ko populaire. Monsieur le maire, harumwa ze sauti za heze mimbari zinu. Hatru Singani, mdji ko ntsina udzia. Tayi. Samba wala mndru mshe una wana. Nina wana wararu, mdzima tsi mza Marseille, omdjini Bweni ya Bambao. Waili tsi wazaya homdjini Singani. Marahaba. Ngaridjuwa ka mengoni mwa journaliste wakuu wa daula yinu ikao wandru waukubali. Si wazalwa hatru ruparisa ka wanu matangazo ngasi wana wa tiki. Tatsasa alhamdulillahi udungana tsi makunguru. Ezi nudje, ezi wasuli ndapvi, ezi somi ndahupvi, ezi parisa ndahupvi kwezi. Eka randza rangaliye, ngebidi u harumwa kimanga ndo amba biographie ambo se yahangu. Tsina udja pvanu ndje ndjiheze daraja. Kaundja, ani, ndja iparisa. Sha inu ndrongo djo zamba pvanu izo zandzihwa zifanyiwa ni Mwenyezi Mungu. Apvo kapvatsi mwanadamu udjo shinda zifenti pvanu. Abadan. Utrangazadji wangu unu, Mwenyezi Mungu nde yanipanga. Pvadzima ne nafsi ya roho yahangu na omba Mwenyezi Mungu, Mungu yanikubalia. Ukaya ye Tropic FM, mbishiha, 91, wakati Djohar yaliyo pouvoir, wakati yotika likoli, 91, 12, 13, 14, tsiroha. Tsiroha, tsirengwa ni fundi wangu Mohamed Radja. Ikao wo nde mndru yanipanga harumwa matangazo ya mandanu. Yanipveha ho mihononi hahe mtukufu Sheikh Ali Bakar Kassim, shefu wangu, waziri mzamani, député. Wakati yo ngami animateur. Hautia madjimbo. Hautia madjimbo na usoma wana diski, ikao rehenda retsengelea owa Komori, redjuwa ze rayi zahawo hosoni mwa ye siasa. Na kabla ya iyo mwanama, ikao ngamhubushuriyo matangazo mema, tsifanya politiki kabla ya izo pia. Wakati dungana, mdzadze hangu mwinyi hunzaya, mwana tunda wa hali, ambao Madame de moi, mdjini Singani, ikao nde mdzadze yandzaya, akafanya hazi harumwa siasa ya Muzawar Abdallah. Apvo kabla ya he vert ne blanc hanambia, sha wo ndo wakati. Tsi nda tsi ndjia mbapvi ani ho pihoni. Ha Muzawar tsi yenshi mbapvi. Wana, nge tsika udja ndro yapvo, Hamada na mna na wani style nyino. Nikenda mina Sheikh Ali Abubakar Kassim, hizi nvu za Mwenyezi Mungu. Ne mwana ma fundi wangu Muhammad Rajab. Tsina udja nambe ngamina diplôme. Sha ngamuamini uka mimi ngoni mwa wandru wapanga ye matangazo yahe ntsi. Ngamuamini ukaya mimi mingoni mwa wandru ikao kwado trahi paroli harumwa ye matangazo ya. Ngamuamini uka mingoni mwa wanadamu ikao nlona, ndjuwao ukaya ngamina personnalité ye matangazo yanu, haukaya nihomba Mwenyezi Mungu ntsike traître. Ndjaparo vundza Sheikh Ali mo, ndjaparo vundza fundi watru mo, ikao ndo waripanga ro, iyo nde mbapvi titi wanu sisa. Kanga wana za sango ndo twahendelea, ukaya. Eri yenshidje, eri kahwendelea namnadje. Marahaba watukufu wahe Tropic FM, nane mimbari ya Komori sauti ya nyumeni, na muabonne, mpartage, kaleo ni parse mkungwe. Harumwa wandru wamonao, sha leo ndjari ndjuwe kabisa. Haba zindji yapvo, ambi kahutsongese masuala ya endjezo djumwa kana uzisa, na kana ya préparer. Au kaya, leo rabaka uko pioni ha Muhammad Raja. Hakahusomesa diski, hakahusomesa ye namna ya journal, hawaka husomesa namna ya politiki. Baanda ya tsionesa pvanu. Naam. Ka, ondjia tsika animateur. Eka ndele djimbo la twarabu, wandru wakao wakaudunga Tropic FM. Eka ndele djimbo la twarabu, lakaukaziwa. Nili tafsir, eli halo tsika premier. Iyo nde hazi handani, fundi wangu yani hantsi. Anjo kai, iyo ishekezo, anjo kidoze twa china ye système ya hoyi. Ah oui, oui. Ah oui, si ndo wandru wakaurema twarabu za ki aswili Tropic FM, ikao twarabu ya mfumo. Ya mfumo, rakairema, ikao wanadamu wakauhisi ukaya, pvala ndizo ngapvo twarabu ilo Singani, pvala ndizo ngapvo twarabu ilo Mbambani, pvala ndizo ngapvo twarabu ilo Badjanani ya Moroni. Si, ani, yo nde handani. Wakati yo handungu, wana reportage. Wana reportage. Ndaone fulani mbabuse. Ha amri ya Sheikh Ali Abubakar Kassim, pvahe yakauntsagua. Apvo wakati yo, o wanazioni wahatru, mndru dja André Mfwadi, kadjaka ho radio, André Mfwadi wakaudja après, André Mbuto, ula mndru pvoko habala mémoire hudja apvo, so wana hatru André Mfwadi, Mamuri, Ayamu, kangwa o radio Ngazidja, amo wabushu. Ewa, wanu wewe wani utrende Ayamu wanu matangazo? Mimi, ah, mimi fundi wa Ayamu. Yewa, atusanga wanu siku ya djana paka ye mze swafi ya. Ah, ye mze. Ah, ewa. Haukaya daraja waswili, apvange mze. Sha Ayamu, mi fundi waye. Ah, mi fundi waye, mi fundi waye. E Jiji. Bo, upande wa Jiji, yamfikiri hama wakati ye radio hawo yakaudja, wadja warondo sanga si harumwa matangazo, riono mabaya, amma ngapvo ndrongoo ko si utafautisha. Ambe na uyakini ka mndru dja Jiji, ngena ustaarabu hanami. Ustaarabu wa kalamu. Ngena. Yapvo nkaza. Marahaba, monsieur le maire, pvanu suka leo, suka za lwa partage, ame mimbari ya Komori, wakaze habari leo, wali parisa, ngapvo zindji mbe kwa ndo zishia pvanu. Na za secret za saya ikao nyinyi, mdo zisha ndjo kile, monsieur le maire, azitowe pvanu leo, no, hauka wakati udja. Monsieur le maire, baada ya hadisa, harumwa hadisa ya Tropic FM, harumwa Tropic FM, ndrongoo hindri waziparisa faida. Na tabu hindri waziparisa harumwa Tropic FM. Tsi ndo faida nyindji. Wala tsitele tsionesa ka handani ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Ngamina personnalité pvo ntsi djuwa. Sababu? Sababu ndi Tropic FM. Naam. Matangazo ya. Yo montsi, tsi media, shikuria. Wana hangu pvira mbapvi hanu ngapvo trace. Ngapvo djoka trace. Kawede mwana wa monsieur le maire, Tropic FM. Yo montsi, tsidjuwa binadamu. Mbili, tsidungana na mndru, wandru waono karidungana. Hata riwaswili daraja, kapvadjaka fenti. Ya raru, tsienshi événement. Ngamdjuo wayi wahe ntsi inu, ngamdjuo wema wahe ntsi inu, ngamdjuo, yaani, unafiki, ngamdjuo wa bukweli. Harumwa siasa. Harumwa siasa. Ilo funvu kuu la kibinadamu, ikao mwanadamu ngeandzo ya amini makati yanu. Ngamrudi ne ndjezi za saya. Tsipvenu wale bavu lahe Hambu, ka mingoni mwa wana wahe matangazo yanu, tsipvenu wawo mdjini nazaya, Nazaliwa, uka mimi, mingoni mwa wana wahe Komori, na pvwa Singani, harumwa matangazo. Iyo nukutwa zindji, buko ndjadjo shinda niziwaze pvanu. Ha? Mahangu yepvira ndziani, tso mdzadze monsieur le maire, ndjo garini hu. Mashallah. Au, mwana mshe wa monsieur le maire, ndjo garini hu. Hayi. Masuala mendji sha mwandzo nipveze ka suala nyumeni, ndje bwana. E Tropic FM ya nyumeni yahe, ye numérisation inu ya internet inu. Naam. Inu ni kwa amri ni shefu wao, au nutsorenga waona kana yo référence. Watukufu wandzani mdungao ye matangazo ya mimbari za Komori ne daula Tropic FM, kaunga mdjokori dunga pvanu. Lo suala djema bwana mkubwa. Tsikantsi tsifikiri, baanda ze réseaux zinu zibulwa. Ikao, mimi ushukuriye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, hauka ndiye yadja na portable. Idja kaurajisiwa ni mtukufu wadjau Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yadja teze réseaux zinu. E kablu inu, apvo ndo wandru wao. Basi, la nyumeni, en 2016, amfikiri hana ndo pvakaudja pvandjiye 2016, 2017, 2018, ndo pvakaudja pvagabiliwa ukaya mndru yakena portable, yakentsi yangaliye. Tsena ndo nishukuriye Facebook FM. De Facebook FM. Pvanu Komori, ndawo, ndawo. Abdallah Abdou Hassan, Ubeid Ali Mshangama, ikao ngapvo wendji wakao ndo watsesheya. Farantsa, Ortega. Ortega Live. Ortega Live, wende mndru akahonesa. Mndru atsitsatsaye pvanu, harumwa ye makalima yanu, ba undo kweli. Ndjatsaha autorisation. Tsena tsiho mondjia harumwa ze réseaux zinu. Hasibabu hindri, nuzisa. Iza ba uri, udjuzisa mndru nuzise tsena, watukufu wa mimbari ya Komori. Apvo pvadjoka pvasidza hala saya. Ukaya. Wakati rakahurumia Nagra. Nagra wao, zinu zindru zakatulwa harumwa pili, ne baliya. Nenda ne babusa waziri Msaidie. Ne ba ne babusa waziri Belu. Ah, samahani. Oh, Bolero. Ike hapva hapva djaswana hama ndezi. E Tropic FM izimihe hatru. Na wo ndo wandru wakaupanga ye mawasiliano yanu. Inu baada ya Radio Comores ndasi. Studio, e wola hadja hundru risaribuwa matangazo hale. Radio Kazi hadja hundru ribuwa matangazo hale. Jabal Tele hadja hundru ribuwa matangazo hale. Ba tsikatsi tsifikiri. Enifanye. Tsitsaha autorisation. Tsitsaha autorisation ne mhuu wahe e Tropic FM. Mze wahatru, yarilela. Bwana Sheikh Ali Bakar Kassim, hanika nukta ndzima. Ngodjo djo hwendelea harumwa ze réseaux, sha uke neutre. Ufanye e hazi he namna raka ufanye. Neutre. Nde namna ila riko hamba. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazima rimnikeni ze haki za kibinadamu. La nde générique ya hatru. Amfikiri hama, tsi ndugu ye ligne, jusqu'à maintenant, pvanu ngapvo wandru wandro na proche. Hasibabu hindri. Hari mi uvumbe mhuu wahe daula lidzina lahe. Fakhamat al-Rais. Harende, Fakhamat al-Rais al-Aqid Uthman Azali. Ah, ouais, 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 ouais. Ika tsambe namna iyo tsivumbua ze taabu wa Komori wazienshio. Hali ndziro ikao ye daula yeke tsi répondre. Yeka tsamba ze hali ndziro tsivumbua Ahmed Abdallah Mohamed Sam. Hafadhallah. Imalaika udo yalio, nge muhifadhi. Ye wole mali. Yo nde namna ya ki journalisme. Yo nde namna. Ye, mambo, yo nde namna kufanya. Nde namna yinu bo mwana manga muhambiyo ukaya mtrangazadji katsina droit ya lapize autorité. Yena haki ya tsantsauwe yambe izo. Mfaume wo yarenda ombi, yambe neze ndjema yarenda, yambe no wandru ikao ngwandzo waikeze mfaume, wamtowe, wambe ka, neke mdungu linyi, neke pvanga mambo ila na ukweli, neke, basi, communiqué. Marahaba, mwananyasi, monsieur le maire. Apvanu zo noneze zitabu zimunda Tropic FM. Hati shitabu zindji. Amwambiyo ka Djohar, hati ele daho la Tropic FM mro kado mbili. Ewa, zila kazidjanda leo, ha? Non, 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 pvanu ngamwambiyo ni hadisi. Ye mndru pvoko kadja paro zingare radio yinu, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Uthman Azali. Apvo hunuzisa. Tuzisa. Djohar haitiya mro deux fois. E Tropic FM. Basi hayini wakati yatsilwa mro, shehadi yatsopa shehadja, hayirenge, hayontsanya. Tsi ubaki mezi mili, mitsanu, wakomori ezitswa zikauzimba. Haukayo ndo pvanu wakaurudiya, ye mlozi, ye mlimadji, ye raiya. Na wo nde mbaba djane démocratie. Said Mohamed Djauhar. Haitsa mndro. Yaka président de l'Assemblée. Nge yapvo. Ha? Nge yapvo kadjafa mtukufu. Bana mshangama. Haya. Idja ula haiba, haiba. Oui, oui, oui. La mingoni mwa wandru ikao wakawonesa. Ni matangazo yanu ikao kwadjaka uyandza, haukaya rika hamba ze kweli. Wadja wafanyishiha ye ezi ya Mohamed Taki Abdul Karim, rahmatullahi alayhi. Uwo, baanda ya Taki Abdul Karim hakantsi au pouvoir, Sheikh Ali Abubakar Kassim, directeur wahatru, hamba ukaya ke mroyi hadja ngaridjo ubaye mawasiliano yanu, ndizo hahundru ribaya. Ribaya Tropic FM. Ambe, eka tsamba ribaya, kedjabalwa, rika harumwa madjimbo. Rika harumwa madjimbo. Shwitiso, wandru wakawahara ukakapvatsi nafasi. Haitiya mndro kado mbili, hautsaha rende mbiyo. Haitiya mndro pvahe kado mbili. Ye délégué de la défense yakapvo, mwa hunu mdjini rilio amba Ali Abdallah Mzimba. Bwana waziri mzamani. Haireme kado mbili na télévision yakapvo. Sha kabla ya iyo, rifanya 7 mois, rika harumwa madjimbo na disque ye population ya Komori. Yapvo tsika harumwa shama shambwao MDP GDC, Abasi Djusu, wao ndo wenye radio iyo, wadja waono Sheikh Ali, waono marehemu Abasi, ukaya edjau, apvo bahi ngaritsogo shi namna inu. Wafanyiha congrès, wafanyiha Djivani. Kauzisiwa. Enga si tayari sisi, wandru mesi wa heli daula Tropic FM, ratake, ridje harumwa mawasiliano yahusu Wakomori wadjuwao yeze mbi neze ndjema, enga nyi tayari, ramba ngasi tayari. Sababu nde population. Watukufu. Rindje rindjiye harumwa ze mimbar za uhusu reportage za siasa, wakati iyo Taki yadja dore ma ya radio iyo ye itsamro. Haini wakati atsamro ila, c'est 4 mois ou 2 mois après, botso dja nyurwaji. Umu lilo na suala la saya. Marahaba, monsieur le maire. Nuzise rahawe dja relajizi. Nkahulipvwa au kamdja kahulipvwa? Nuzise. Eba la wala kauzisa ze faida hula kuna fuba hulipvwa. Ama wabakane suala yojo djiwa raishe pia. Eba mkahundra mba hindru ya, mbali ya ne maesha. Karidjakana mshahara. Naam. Tsena mdjo subuti nimwambieni ka karidjakana mshahara, no rikana mshahara. Sheikh Ali Abubakar Kassim harinike radio iyo. Na ne dhwamana kapvo bwana Mohamed Raja, Sheikh Ali harionesa ukaya, muhimu yahatru, mdronesa Wakomori zidjiriyo mbi nayi. Yapvo wewe, eka hudja ngwandzo ufanye mna pibu, mna kaseti, mna publicité wale duka. Katoeze kaseti, katoeze kaseti. Rihundru riali 300 pvala. Si uri gazera djana riye haranyisa ze 1000 francs. Ezira djana zile ngarize wa djerifanye. Ridje rilipve omwenje. Daho djitukufu. Daho djitukufu. Wazaya Sheikh Ali Abubakar Kassim. Mwana mshe hatru, adjoint maire Moroni. Samra Abubakar Kassim, nana mdzadze, nano wananya wa Sheikh Ali Abubakar Kassim, haini mndru afanya msaada. Ze nyumba izo karidjaka uwadjirisiziwa. Hata yo ukiri. Apvo ndo fanya mna pibu, na publicité. Yo ukiri ufanya mna pibu, wa 20 000, udja mwono directeur. Yo ndarenga, numu yahe ndrongo mbili. Omwenje unu utsitsindzwa, Wakomori wadjuliziwa ezidjiriyo. Bengwa nge prison. Marahaba, monsieur le maire, watukufu, linu kulu bema djase rongo, sikwa leo inu, au kana, sikwa ni kama zidjiri, wani sasa zisekera wakati ya wanu kaza kifu, baiki kama mdjibi wao, kama mwisho histoire. Yo, watoto walona maha 20 na makumi mitsanu kwatsoshela ze kaseti. Kwatsoshela madiski. Au ze Nagra. Ah, yo loko ndjao ni Nagra wakati walo tsoshela yandro, sha ze kaseti, kwatsoshela. Na limuradi watukufu, ngasi pvatsi pvanu mayasi, monsieur le maire wa Tropic FM, mdjana ni wa leo. Monsieur le maire, ngasi suala muhimu ku, wanadamu wendji wadjusa masuala, pvanu monsieur le maire, zo kweli za mwa ukaka upashi ya sababu de kaseti ya, ya mheshimiwa Mhumedi Msaidie ukamba zi Azali ngizo zindji kandani. D'accord. Ezo kweli yazo ndrabo za ndrongo izo. D'accord. Watukufu wandzani mdungao ye matangazo na mbwe mashisho hanyu, ho utukufu hanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu na zimwendeleeni. Mkomori udjua uvuza, hamba izo ikao ndizo yaona maslaha. Ashinde sauti ya ubena sikiri nini? He sauti ikao, amdjo yamba pvanu yahusu question ikao ni umunisa pvanu. Bahamba hindru ambao secret d'État. Naam. Secret d'État, yo ntsina udjua ndje nambe pvanu, sha ngamdjo ambe wawe. Wawe pvanu, mrudi nilapve pvanu. Nambe, wallah. Hata wallah, wa billah, wa rasul, eka na bo ndrabo harumwa ye makalima na bo pvanu, ahusu, de kalima na bialo. Wo usiku Houmed Msaidie waziri, son excellence, Houmed Msaidie, yaka contre ni régime ya Colonel Azali Assoumani, yaka utowa, ka zi Azali ngizo zindji kandani. Inga nyi radhibu wa Komori. Mziminiye mndru fulani. Ya Msongo kota silunde. Mndre, yani, ze nukta za hanyu zirengwa. Na mwesheleye. Mimi ndi nafanya enregistrement iyo. Yaka, izo azirongowa ndaho. Mbeni. Ewa, Mbeni hadisa révolution yangu hali yao. Mbeni, Mbeni ya mahame. Zo ngapvo ndo watsozidjuwa, wafikari pvanu sisi wana zidjana, au rikantsi pvanu, yanu, zikari zaide matangazo yanu. Ngasina ze ndini, Mbeni, ba wakati iyo, wana enregistrement raka nao, ngono, wakudja wayi waona, wana kaseti watiti, wana radio watiti, wambao Lukman, ani wana mrama hindri, Nasoma enregistreur, na wana enregistreur, boko, wadoka, tsidjuwa zale dia, sabu wandisa Luk, tsidjindri ni, wonelewa, mi nde na wa enregistré yao. Makalima yao. Makalima yao. Ridja rihantsi archive. Rihantsi archive. Ehe. Eza ndisa hindri. Wakati yaka udja yitilwa. Houmed Msaidie hadja hafenti, Abasi Djusu, na Sheikh Ali Abubakar Kasimu, ne parti MDP. Hende hangaria, emhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais. Ama namna fa 2016 ila. Colonel Azali Assoumani. Ama namna fa 2016 ila, uyo, hau. Ridja, riwaswili daraja ukaya, si uzitia. Ukana mwishiye izo mfaume wa yakahamba leo, nizo ya badjana. Ridja rifanya mikataba hatru na sina mze Sule Abdul Baki. Mze Sule Abdul Baki, raisi wa she isiwa sha Ngazidja, zamani. Wakati yo kadjaka hundra mahala urongole hata Radio Comores, kadjaka ubuliwa. Apvo haka urudi ya Tropic FM, ridja rirengwa. Baanda ya ze voti zirewa, mze Sule yahundru, ribaliwa sisi ekipu yaka Tropic FM, yo nde contrat Sheikh Ali. Ribaliwa ripvehwa Radio Ngazidja, ribali zombo zatru hata fréquence ila, 104 mégahertz, yo nde iliyo Radio Ngazidja, ila hatru. Ya Tropic FM ya zamani. Oui, oui, ila nde fréquence ya hatru. Ribaliwa, rende rihantsiwa hula, harumwa fonction publique, ya Radio Ngazidja, ribali zombo za hatru. Nana ze bandi za hatru. Yidja, rido itia ye poste yo. Harumwa wana hindrini, wao, wana saba jengeli ya voilà, jengeli. Wanele wana jengeli. Dado watia, na mwisheli. Izo mfaume woyi yaka uzamba waziri woyi, nizo yamba leo. Mkini hambe sa, zika humdérange, mkini akazi yaka humdérange, sha mi ngamdjo subuti nambe ka kazi yaka humdérange. Parce que izo no boko zisa rizamba. Rizamba rifanya, si uzitia, 30 minutes après journal. Sha ye fond ya dhati, ya huka, tsiroha sababu ndiyo, izo ndrabo. Izo ndrabo. Izo ndrabo, izo ndrabo. Monsieur le maire. Nuzise tsena, sha tsonga cinq. Ala yo idja. Ngapvo secret d'État. Yo mndru kadjihamba secret d'État. Pvanu pvaha wakati pvako mwanadamu nge amza djangaliye. Secret d'État yo kedja. Na pvanu ngana fursa wende Farantsa. Ngawe na haki wende Farantsa, mi na haki nende Farantsa. Wenelewa? Naam. Izo ndjo aminiu, pvanu, wakati nakahonda Farantsa, ye mhuu wahe le ministre de l'Intérieur, fundi watru, mze watru, Sheikh Ali Abubakar Kassim, haka prison. Na apvo haka wizara, haka waziri wa Intérieur. Yapvo ntsina hamba za sasa. Amrudi redjeyi pvanu, nge unipoze suala la sasa. Tsipashiya, hwenda Farantsa, le 8 juin 2003. Shehali wa Bakar Kassim, ministre de l'Intérieur, mzamani wa mze Sule Abdul Baki, haka prison. Riroha sawa. Apvashe hama leo, tsipashe ntswa video nda Farantsa. Tsina mwambe, zadunga apvo, yo secret d'État. Mwananyasi Monsieur le Maire, wanadamu wendji, hakika ye mimbari ya Komori, tsamba za ntsetse sho siku ya leo, wandru wesa wakari PF, ya ukali suala pvo kole ene ya 2003, olo wakati naka fwa BPC. Sami ya tema kati ya nuri zamba oho, ni suala ni kari mwe mio wanadamu. She mimbari ya Komori ya tsamba ze ntsetse ukala, tsi hasababu ne kalima ya nla, sha ndo kuzindwa djina secret d'État, ndo waka uroha Komori pvanu, wende Farantsa, Monsieur le Maire. Ye furaha ulo niyo ndayi, uka mimi nashoni wana dunga leo, ndenga muhuzi masuala. Kapvatsi furaha mande. Kapvatsi furaha nkuu hama ndeyi na ushukuria. Kaya, ngoni mase twama. Mimi katsona mve mfwadi. Ngubabuso wanu. Tsi hala furaha. Eka tsiono Mamour. Ngubabuso wanu. Ni uhala furaha. Eka tsiono Ayamu. Ngonelewa. Pvanu ritsidwaza mtukufu pvanu, wa Ndorile. Ndorile, uwo mwanama wa Shisingani pvanu, uwo miongoni mwe ma technicien wa ele daho la Tropic FM. Fatsuze ka Muhammad Rajaha niwono, ashukuria. Le 3 mars 2024, rika utimizi maha 30 rangu rabuwe Tropic FM. Bahi fundi wangu Muhammad Rajaha, akaunipara ni félicité, ukaya ndjarantsi ye radio yahafa. Apvo yo furaha. Monsieur le maire, ompango wo mlenda pvanu wandru pia kwadjiviwa, wanu mono kwa wandru walo randzi Tropic FM, walio harumwa mimbari ya Komori Sauti ya Nyumeni ya hadja, wandru pia kwadjiviwa, ushangayi lazima ompango ukaze kifu, ba kwatsuko mate hakuhu. Isuala, uzise, haina mndru ngena mndru ya mshangaza, wakati wakaya pvo, pvaka Said Ali, Said Mwinyi, undja sawi kasirongwa naye, pvaka Ali Djambaye, pvaka Ben Abdou, pvaka marehemu, pvaka marehemu wendji, pvaka ya Barbira, wandru wangu wa mweshelo, kana kamtitilo ishilia, yado ushangaza ndo. Bon, kapvatsi mndru akaushangaza. Ewa. Kapvatsi mndru akaushangaza hakati ka wale wenu wandru wontsi ka waste. Naam. Wakati ka udjuwa ukaya, ze Barbira, apvo kapvatsi mwa marehemu, Ben Abdou, Ben Abdou. Ben Abdou Said. Ha? Ze Ali Djai wao. Ali Djai. Wao duwaze. Yo, wao hutrende wao pia. Ah, non, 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 ntsina makamu ya hao wandru hao, ntsina udja pvanu, no, ntsina makamu. Sha ngamuamini ukaya hao, amrudi ndedje dingoni, mwanama mtangazadji wa ye mimbari ya Komori kao, ngamuhubushiriyo kheri na salama. Miongoni mwa ze contrat nakandza nifanyiliwa, wakati nakandza niparisiwa, onda Farantsa. Mana yo tsi pvwa niparisiwa. Ni hili, hari nende Radio Comores, yo Komori namdjuwe. Uke contrat ya ika setila, yo ngamtsengo amba. Miongoni mwa ze contrat ikao tsiroha nifanyiliwa. Nende Radio Comores. Unakaushiya Ali, ashe Ali. Nende nakaushiya, Sheikh Ali Bakar Kassim, tsila pvapva ndo nakati nakaurwa tsamba, wallahi, hata wallahi, kandjo hamba ndrabo. Tsamba, mimi, mimi, ntsina udjuwa hazi iyo. Ntsina udjuwa. Kana radio hangu nanikiwa liberté. Kentsi na ventilateur unu. Nibabuse wo nandzao. Nifanye pub yangu iyo nandzao. Nishiliwa ni wanadamu. Ili ntsozi ye matangazo. Naam. Ili ntsozi ye matangazo. Ili ntsozi ya hula Radio Ngazidja. Ndahula pvale polisi. Naam. Tsamba non, non, kena ukiri. Salaire ya hangu yandiswa razi 30 henda. Tsamba kena ukiri. 300 euros watukufu wandzani. Tsamba mimi, ntsina udjuwa. Yapvo, isa dunga apvo. Allahu a'lam wa rasuli, zinu tunda Mwenyezi Mungu yalihantsi. Yalisisa harumwa she ipvandre sha ntsi, yapvo kapvatsi mwanadamu yadjoshinda wane, nizo. Basi, e contrat ndiyo, tsamba amandzo Schengen. Ika tsamba Schengen, iyo visa ya Schengen. Tsamba iyo mwanama, tsipashiya avec un passeport. Ku. Unaelewa? Tsipashiya, tsende. Ngamumshukuru iyo. Si harumwa vacances zatru ngaridjao. She ntsi inu ngamwona uka karidja irantsi. Marahaba, marahaba. Shukuru, swala likandza lidje sha pvanu so ikomia, sha pvanu so, usone mwananyasi Ahmed, Mohamed Abdallah Shela Kalima na wakati wa Ahmed Abdallah Bakana. Inono ba. Akola fundi Ben Abdou. Ha? Ha? Ba, wo fundi Ben Abdou. Ah, Ben Abdou. Akafanya publicité. Ah, oui, oui, oui. Le di pello. Ono. Yeah. E masazi ya, de sadi. Inono ba. Mdjombe. Pvahe Sheikh Ali Bakar Kassim aparofanya pub, cigarette matinée. Ah, wala daila fanya. Ah, ma foi, cigarette matinée. Ani wa udu wa rubo kwa kaharuma. Wale dunia isa isa. Dunia isa. Wale matangazo ya kaudjiba. Ayi, nungu djoda. Wala hunde. Wakufuru hao. Adjaba kudjoda hunde moto. Haringu, ahimilie daula. Ah, yatsohima mbe mwayi dju yalapvize. Akambanche, ndo kana. Monsieur le maire, wala mifurahani, wadi wona, bana mimi, waka Mnyezi Mungu. Ah. Kaudisha, wadu, nataka huona mifurahani yako. Sawa, swamaha. No, baba, no, no, tena mali yote, nsaba, journaliste, mama, la tabu ya rongo wao. No. Monsieur le maire, makati yanu ngapvo Facebook FM, ngapvo Habari za Komori, ngapvo Comores Info. Ngamdhwalika izo mengoni mweze média nkuu, nkuu, nkuu ziliyo. Ngapvo Tropic FM. Ebe média nkuu shangaza ndani. Média nkuu shangaza namnadje? Kushangaza namna eze produit hawa ifanyao. Habari za Komori. Tayi. Habari za Komori. Habari za Komori. Tsena mdjo subutu nambe ka mengoni mwa ze média international. Ndjambe zabaki zo tsi média. Sha Habari za Komori. Parce que bandari hana linyi pvadzima na mi nao, sha, e hazi wo hwidju. Wahana ze traduction zahao, wahana. Ngodjo ona, ze émission zatru zirifanya zi. Ngodjo, unaelewa? Bon, ze site zadunga wapvo, ndjamba wo ma faible, non, ndjazamba. Sha Habari za Komori. Facebook FM, le média en ligne ya télé hunu Komori. Ndao. Ye ba, masiyo hindri ni uyambia. Kama pvanu wandru wa huangaliyao, na nini, uteswa maarifa hangu, mdabaka, ya Mabren Abdu. Ya Mabren Abdu hunu Komori wewe. Aka Mnyezi Mungu. Bo daraja hadju. Ah, baada isa hende. La waswili. Baada isa hende. Habari mali, wandru wa Komori wendji siri udjuwa, wana kawatiti. Na. Na rabo kama ngami usema Mabren Abdu, mna mrehemu, ngami usema suala. Na. Ye ba, masiyo hindri ni unikawe Facebook FM. Facebook FM ila iwaswili. Facebook FM ya Abdallah Abdou Hassan. Shemedji wangu, grand notable, ni mheshimu, nane mwanama Ubeid Ali Mshangama, wala wawaswili. E daraja ni wanikao, mana ngwana journal pvanu, kawe journal iyo, ani apvaha inu ngamwitoso, pvanu apvaha kawatsi mrulongo na ORTC. Ewa, ORTC makasa rouge. Ah, ye, bo, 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 bo. Ye Facebook FM atsudjo kaba, ngonelewa, ye ORTC ngamba wendji. Kwa djumu hamba, ye contrôle izo wa Komori wanshi. Ba. Non? Kwa djumu hamba izo contrôle izo ye Komori wanshi, wandru wa Komori. Sujum kina ORTC ni miaba ya bega bo mwenje, na baka batsi mwenje. Ushilio, na ila télé ya daula. Ushilio, donc Facebook FM. Ngamwaniko daraja ya bibi banja Habari za Komori, ngamwahishimu. Ngamwahishimu. Kawa continuer. Ze hazi pvandwa mana wazifanya pvantsi dju, ho mtsango wahao, surtout nde makati yanu, wapvenu wao. Naam. Marahaba, monsieur le maire, anu wa mpango sango mle, wabakisha masuala mararu basi, naam, kala kifu. Handani, nadhani djuwe, monsieur le maire, efaliki ulo ni yorwe, Tropic FM, oliho kamanga udja hudunge komba, eba wanu wana faliki. Faliki yangu ndo honisa wa Komori ze kweli. Faliki yangu ndo honisa uka pvanu, tsi shurti, yani, mdru bahi, yani, mdru bahi, mdru wa dja Athumani, mwananyasi ola, Athumani, président. Yapvo, kapvo wakati bako mi umrenga tsi mhantsi pvanu. Harongo, ba mi umra wandru. Ipvala hufanya, ya Athumani arende. Yo nde faliki yahatru. Ati mdru waho wao. Athumani, ye mdru wahangu, ani ngapvanu ko contre, uka tsirongowe, ye harende, ya tsirongowe. Pourquoi? Nde faliki yahangu. Ya pvili, ni matangazo. Matangazo yadjo bali ya adabu, matangazo yadjo bali ya hishma, matangazo ya kweli, sha tsi ndrabo, na msadjadja. Mwishiliyo? Naam, kweli. Yo nde faliki yahangu. Wanu mimi tsi benshi pvanu. Maesha yangu nga Ufarantsa. Sha mdru dja tsibaki pvanu wakati tsifanya vacances. Mwishiliyo? Ili hindri, mana ntsi inu mi yo yandza. Ngam amini ke nde ntsi yahatru, ngam amini ke matangazo yanu nde yanlela, ngam amini ke ngo, naronise, ha uradji. Wanu nzubiya bo mwana ma, sha ngapvo rendez-vous. Inshallah. Monsieur le maire, wanu watru wahuonao, wanashe wangu wahuona ma, wa imoto amosi mhadisi, sio nje kadabini, na ura ile wendo, mhadisi nami naye, tsabara maha, ra expérience, amulanzanyishe makati yanu. Oliho wakati uwo, uelezano ka ile radio ya pvili, ba Radio Comores. Eka unome wa mudiru jimla wa Radio Comores. Udjo fikiri udjo fanya. Ndjadjo kubali. Mimi ntsina besoin nifanye hazi pvanu. Mimi maesha yangu ya Ufarantsa. Mfano, utsoka upara udjo ke mudiru wa ndjadjo kiri, ndjadjo kiri. Ewa. Ndjadjo kiri, ndje nke harumwa mswalata, mwishiliyo, uka ntsoka ntsi pvanu, ntsodo amba ka, undja Singani nguo djau, ngurahara, nguo djau, ne izo nda. Ndjadjo kubali. Parce que, wanu ngapvo wanadamu wa kudiwaza, wane daula iko pvia ze, ali Radio Comores, wantsi leo ntsi dwa pvia zawe ze daula. Ayi ni daula dja pvanu. Utsomba ze kodi za Utsomba ze, utsobia ze daula hata, sha pvanu tsi nde zinu. Ntsi ya leo, Ikililu hapviri namna iyo, Djohar hapviri namna iyo. Ngwadishiliyo? Ha? Taki hapviri nde namna iyo. Azali 1 hapviri nde namna iyo. Azali 2 hapviri nde namna iyo. Leo 3 nde namna iyo. Ya wendji tsukubali nenge fa montsi. Ntsi na capacité ya wandisa le djumba lila. E niveau yangu ngiyo ntiti. Ntiti haku. Ntiti. Marahaba, monsieur le maire. Nirudi niendjeze kalima la saya. Harumwa, pvo rilo harumwa ze plateau. Raisi ulio hapvaha hata, bwana Azali. Azali Assoumani. Weye nde raisi ya dhuru ya Tropic FM. Weye nde raisi wa daula ya kubali ya Tropic FM. Weye nde raisi wahe daula ya kubali ya Tropic FM. Baanda ya hafanya kudeta, 8 mois après, hadja haridhuru djivani yapvo. Tsena ha udziro. Uka hindri, ngapvo baadhwi ya wanu kwadjaka hwelewa. Sisi, warumishi, raka, sisi, ne mhuu wahe le daho, haka Farantsa rimwandzishiya, rimwambiya uka, ripveshe wa ubeiti uka, Colonel Azali Assoumani ngudjo ya dhuru ya Tropic FM. Bahi wo ndo wakati yaka udja rinike picha Colonel Azali Assoumani. Hasibabu hindri, nuzisa. Eza bahi hindri kwezi. Watsha daula wo itamro mbili, tsi wambiya kadjwara itamro kado mbili. Taki hata mro kado mbili. Yeye hadja, hari hantsi. Bo mwanama, nyi mdrongo udunga ze tarehi na mdunga ya feri. Baanda rikantsi, rimlahike mhuu wahe daula. Alidjaye hakapvo. Alidjaye wakati waka directeur wa Radio Comores. Bahi, ye mhuu wahe daula Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, hadisa uruzisa ze niveau zahatru. Mimi niveau ya CP1, wala, ngonelewa pia. Awe mndru akana niveau ya fundi watru Mohamed Radja. Mwishiliyo? Colonel Azali Assoumani hakaushiya alidjaye. Halafu hamwambiya uka, ngezi nde zombo mndrongo hurumia. Amba, ah. Rimwambiya ka nde namna izo, nde zombo ndizo. Wangodjo, wa wana platine cassette, wana platine CD, wa wana Nagra. Nda wanu zambwao tsidji Lukmani, hao. Tsidji Lukmani, zilo para Lukmani, tsidji Lukmani, tsidji ndrini, hale. Ngonele wana hindri tsa wala ototi ya, wakwandwa doti ya ho. Mshishio. Président angalia directeur hamba nge inde radio no wanadamu wanu kweli wabaye daula inu mfia. Parce que wanu wakapvo wakana expérience na uthubuti. Halafu yapvo mimi humnika picha. Masuala yo kwezi, kana masuala mararu, lilo ni la mwiso. Lilo ni la mwiso. Kabla ya ilo. Wanu kwa buhari wanu wewe mndru wa Azali, udjo ufanye hazi. Pourquoi? Wanu wendji, hasibabu ka suala ila ya kaseti. Wanu waitsanga ukana etangaza mna umwiko fahama ta mheshimiwa. Yetsi de rais. Wanu wendji, wa ukaza ula rubini ukaba wanu wewe mndru wa Azali 100%. Yetsi de mhuu wahe daula, yerawo. Ngeri mposheo. Wanu wako ujibu ya. Ah, non, awa izo ndizo nonise ukaya. Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Fakhamat al-Rais Bourhane Ahmed, président ancien wahe parlement. Fakhamat al-Rais Mwinyi Baraka wa Tsetswali, ancien gouverneur. Yapvo leo inu, où est le mal ? Où est le mal ? Mkomori. Swali kwa jibu ndo, wewe kweli, hau izo ndrabo. Abo zo nonise ukaya maana, wandru be namna iyo, be namna inu hau. Mi tsi mndru wa hezi, wala ntsuona wakati ndjo ka harumwa hezi. Mi tsi mndru wa Colonel Azali Assoumani, sha humnika ye sharafa, tant que président de la République. Hauhonika waziri. Nimvumbuwe le dzina lahe kibinadamu ne ki journalisme, ngamdjo zifanya. Hauhonika ye umremo, ye uremo ye zinu, homvumbuwa, homnike sharafa shahe, le dzina. Mohamed Kiki, waziri mzamani wa hizi habari za ndani. Candidat. Candidat. Eka tsamba. Yapvo, yapvo mi Kiki. Yapvo mi Burhani. Yapvo mi Salim. Docteur Salim, Fakhamat al-Rais, Docteur Salim. Iyo tsi iyo Wakomori wandzao, kwatsutsaha hudeya na uminimize wanadamu, no ngarandzo action, action ya mwendo, riekeze daula inu, uke daula inu ngendo nayi, daula inu ketsina mwenje, ngasi harumwa mirondo ya gashi, ngasi harumwa mirondo ya mabawa, ngasi harumwa mirondo ya jeune Mamadou, hapvahanu djarikazwa jeunesse ya Abi. Abi. Iyo tsi iyo rilio. Hini wakati jeunesse na mirondo. Ipvo ngonele ntsi ilio. Ah, mdunga, mdunga. Ingo dunga ele ntsi ilio. Mdunga za. Mirondo ya gashi. Mirondo ya kurwa. Mirondo ya mabawa. Mirondo ya ntsohole. Ya ntsohole. Ha? Jeune Mamadou, djana. La jeunesse de Mamadou, la jeunesse de Mamadou. Djana rende rivumbuliwa, jeunesse ya Abi. Iyo tsi ndiyo ridiyo sisi Tropic FM. Ngarandzo action. Na zitrendwa. Angalia, mimi pour moi, bingwa Colonel Azali Assoumani. Ike ngu kontsi wano hata santa. Ribadili mwendo. Bismillahi Rahmani Rahim. Bismillahi Rahmani Rahim. She namna inu, na metswa na complexe wa titi, wa udo amba, ola ngu vubwe mwenda ulando, mali yo tsi ndrongo, ola ngendaye. Na rimélange watukufu, mdunga ya matangazo. Tsifanye mpango mwindji ridje rudungwa, ba pvanu, ngapvo crise ya mwenje, ya mwenje, ngapvo crise ya crédit hunu masiwani, walio Farantsa, wangu warumiao wifi za bure, sha wo uzilipva, mana iho wandru walipvao, na umbushuriani khairi na salama na amani. Apvo mpango watru waswili mwiso wayo, narudi na siku wasa tsena. Shaka mdru karibu na lekaza mpango, ndo mtsahani nyi watukufu mdungao harumwa ye mimbari ya Comores Sound nyumeni, abonné, mpartage, mcommente, mteze j'aime, pelile daho lihuwe, likena vua kana ritsaha, ziyo amada zindji rizisome, hau zangalia. Apvo nge fundi watru, Monsieur le maire, kaona conseil, wadjandza wonike mimbari ya Comores, neze sauti zontsi pia, unika wa Comores, wadjau, wonesele furaha yaho, harumwa mimbari ya Comores, kabla nikoso. Conseil yangu, ndjo hunika wa Comores kamili, amani. Amani na usalama. Amani na usalama na uhayati mwema wa khairi. Sha tsi nda inu wakati, usodo djari hauwa. Wandru uko katsuri hauwa. Tsi imani, ngamwombo Mwenyezi Mungu ye Komori inu ibadilihe. Ndro, ihundre madhwamana wema, wadjo usikiniya ye raiya, ye Mkomori, yadjuwe uka mimi waziri, mimi directeur tsirumwa pvanu, ndje nifanye wizara tse inu ya mwenje, ndje nifanye wizara tse inu ya madji, ndje nifanye wizara tse inu ya entreprise. Yo nde handani mimi niwaombelea dua wanadamu wanu. Ya pvili, wandru ikao ngwarumao ye yezi inu, waamini uka usiku ngwadjo uka pvondze, wake hama ndami, ndawe. Waamini uka ngapvadjo, usiku ngwadjo ulawa duniani. Na pvo Mngu ngudjo uzisiwa. Ya raru, ndrongozi wandru ikao ngwandzo watowe mhuu wahe daula. Neke pvanu ngwaona barnamaji. Neke ngwaona barnamaji. Neke ngwaona barnamaji idjo uruhusu riroha harumwa she zigiri shinu sha taabu, mana ye Komori ngiyo harumwa taabu ya maesha. Sha ndo uka roha ndjie, na amini. Yo nde ndrongo yahangu, nahombelea omdji wa Singani, ne Hambu, ne Komori, usalama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na upveshana marahaba, ze hazi pvandwa mwana uzifanyao. Hauka ngasina mifumo pvanu, mwanama wa mimbari ze Komori. Ani ngona nuo. Ngona nuo ndrongo zindji. Ehe, ngofanyo hazi zindji nkuu, wakati paro huona, harumwa mfumo, udungu, uka udo tafsiria ze ambassade zilo Komori pvanu, shiarabu. Uka waonesa ze mission zahao. Ila, sisi karidja parisha ndrongo hama ndiyo. Yapvo ngamhuniko swifa za hadju kiasi utosha. Naam. Ali Sheikh Darkawi, rangu ndahi ho Tunisie, mudiru jimla wahe mimbari ya Komori, Madame Niswati Mohamed Ahmad, ikao nde mchapa kalamu, rédactrice en chef wahe mimbari ya Komori, wa mimi manager général wahe mimbari ya Komori, naritsanganyiha uripveshe marahaba.